Йылдағыса башкала Өфөлә башкорт теле һәм әдәбияты буенча төбәк-ара олимпиада үтте. Былтыр Баймак районынан катнашкан 8 укучының 5-е еңүче булса, быел 12 укучының 11-е еңү менән кайтты. Шулай ук рус теле буенча төбәк-ара олимпиадала 4-нче лицей укучысы Нәркәс Мырдабаева призер булды. Ошо көндәрдә лицейда призлы урындар яулаган мәктәп укучылары һәм уларның педагогтарын тәбрикләү тантанаһында безнең иҗади төркемдә катнашты. Башкорт, инглиз, рус телдәре буенча район олимпиадаларында ел һайын әүдем катнашкан Кылсыра мәктәбенең 11-нче класс укучысы Нәфисә Мостафинаның был төбәк-ара этаптагы тәүге еңүе. Укытучысы Илшат Мөхәммәтшин менән эзмә-эзлекле әзерләнү һөҙөмтәһендә ул 1-нче урынга лайык булган. Тырыш, әүдем кызыкай олимпиадалардан тыш шулай ук шигырь, инша конкурстарында, Урал Батыр эпосын яттан һөйләүселәр бәйгеһендә байтак уңыштарга ирешкән. Бындай мәртәбәле республика кимәлендә үткән олимпиадала катнашуым тәүге тапкыр булды һәм еңүгә өлгәшүемә сикһеҙ шатмын. Мин үҙемә бик күп дуҫтар таптым, улар да теле, иле өсөн янып торалар. Шулай ук был олимпиадала барганда без Өфөнөң матур, хозур тәбиғәтен күрдек, Өфө буйлап сәяхәт иттек. Мин үҙемдең сикһеҙ рәхмәтемде был олимпиадага әҙерләгән Мөхәммәтшин Илшат Салауат улына еткергем килә. Ул мине көндә ҡышҡы һыуыҡтарға ҡарамай, каникулдарға ҡарамай көндә әҙерләндек һәм шулай итеп еңеп ҡайттык. Быйылғы йылда беҙҙең 12 уҡыусыбыҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән төбәк-ара олимпиадала ҡатнашып ҡайттылар һәм әйтергә кәрәк, был олимпиадаларда беҙҙең йылдан-йыл һөҙөмтәлерәк ҡатнашалар. Былтырғы йылда әгәр дә 5 уҡыусыбыҙ был олимпиадала еңеүсе һәм призер булһа, ә быйылғы йылда 12 уҡыусының 11-е шундай юғары кимәлгә күтәрә алдылар. Әлбиттә, бында ул системалы эш дип ҡарарға кәрәк. Беҙҙең йылдан-йыл олимпиадаларда ҡатнашыусыларҙың һәм еңеүселәрҙең һаны артҡандан артып бара. Һәм былтырғы йылда беҙҙең ошо дөйөм алғанда олимпиадаларда 19 уҡыусыбыҙ еңеүсе һәм призер булған ине. Ә быйылғы йылда бер генә предмет буйынса әле 11 булды. Ә башҡа предметтарҙан да беҙ өмөт итәбеҙ инде шулай юғары уңыштарға өлгәшергә тип. Былтыр Түбә мәктәбе укучыһы Маргарита Александрова башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеү номинацияһында 1-нче урынға лайыҡ булып, барыһын да хайран ҡалдырғайны. Быйыл да тырыш ҡыҙыҡай ошо бейеклекте тағы бер тапҡыр яулап, үҙенең маҡсатлы булыуын раҫланы. Быйыл уға бер туған ҡустыһы Рафаэль Александров та ҡушылды. Улар икеһе лә Түбә мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Дилә Исхаҡованың уҡыусылары. Апайым олимпиадала еңеп ҡайтты. Шуға ла минең дә еңеп ҡайтҡым килде. Шуға мин уҡытыусым менән тырыша әҙерләнеп, олимпиадала еңеп ҡайттым. Беҙҙең уҡытыусыбыҙға беҙҙе әҙерләгән өсөн ҙур рәхмәтлемен. Сөнки уның эше иң ауыры беҙҙе дөрөҫ итеп әҙерләү, беҙгә ышаныс биреү, еңеү алып ҡайтыу өсөн. Ул ҙур эш. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса район кимәлендә уҙғарылған олимпиадала еңеүсе булараҡ мин төбәк-ара олимпиадала ҡатнаштым. Быйыл мин тәүге тапҡыр ҡатнаштым. Иң башта минең ошо олимпиадаға әҙерләгән уҡытыусыма Сәйетҡолова Гөлдәр Һиҙиәт ҡыҙына бер рәхмәтемде белдергем килә. Беҙ уның менән ныҡлап әҙерләндек. Олимпиада ул миңә әлбиттә оҡшаны. Уҡыусыларыбыҙҙың йылдан-йыл төбәк-ара этапта күберәк һәм сифатлыраҡ һөҙөмтә күрһәтеүе ҡыуаныслы. Бындай олимпиадалар балаларға белем кимәлен баһалау ғына түгел, ә төрлө сараларҙа ҡатнашыу, тиҫтерҙәре менән осрашыу, тәжрибә туплау мөмкинлеге лә бирә. Айгөл Иҙелбаева, Рим Янтурин, яңылыҡтар.